他がための絆。Cześć wszystkim, znowu Ponio 7, nasze ciągka Majui. Dobra, jeżeli ktoś pominął poprzedni odcinek, to bardzo silnie polecam, żeby obejrzeć przynajmniej końcówkę, ponieważ było tam parę ważnych rzeczy fabularnych się wydarzyło, których już tutaj nie będę przywoływał. W każdym razie jedziemy dalej, dzisiaj będzie dużo gadania, ale będą równie, jeżeli nie jeszcze ważniejsze rzeczy. Awaro, znajdziesz sposób. Masz te swoje magiczne, technomanckie dziwadła. Na szczęście mamy ruchomą fortecę, która daje nam trochę lepsze szanse. ことすら禁じられていますので、 私も間近で確認したことはありません。 Chyba sam tylko arcybiskup wie cokolwiek o tym. Na razie. Arcybiskup może być niezadowolony, że chcemy mu gigantyczną fortecą wejść na trawnik. W dodatku święty i trawnik. Ale zobaczymy. じっくりと腰を据えてという機会はありませんでしたわ。大司教のクードバンス様は人間嫌いで有名なんですの。有名といっても会える立場にも。
Chyba jesteśmy wystarczająco notowani. Elfi rasista cholerny. とても厳格な方でした。腹の内が読めないような、心を閉じる術を心得ている印象があります。しかし話しているうちに一度だけ、動揺、いえ、激高したように見えました。私が、かの聖地の調査許可を申し出た時です。Będzie duży problem, jeżeli jakiekolwiek wspomnienie o świętym trawniku go zaczyna tak trapić. A w tym rozdziale nie będziemy żadnych więzi nawiązywać, wierz mi, Fia. Nie. Będziemy z nimi nie walczyć, zupełnie tak jak nie walczyliśmy ze smokami, Fia. Okej, myślałem, że nie odpali się już ten event, ale wygląda na to, że jednak się odpali od razu na początku rozdziału. いやあ、アバロ君、久しぶりだね。お仕事中だったかな？ Wacław fucking Gajdal. We własnej osobie. Cóż za tupet. 端的でわかりやすい評価だね。悲しいけれど、よく見てくれていると思えば悪くない。とても大事な要件があってきたんだ。その通り、私たちの運命を決定づけるほどにね。
私としてはアバロ君と二人きりの方が話が進めやすいけれど。W takim razie zapomnij. お褒めくださりありがとう。今日のためにわざわざ衣装を用意した甲斐があった。ねえ、君、とっては嫌な気遣い。褒めはいなかったんだけど、でも喜んでもらえたならよかったよ。今度は正式に契約を結びに来たんだ。改めて申し込もう。私と手を組まないか。一緒に神教の山路へ行こう。いや、ポマイントロピア。相変わらず決断が早いね。だけど早計すぎだよ。まだ話は終わっていないというのに。結論なら塔に出ていると言っているのがなぜわからない。おや、あなたは騎士団に勤めている三等格将殿だね。結論とはどういう意味かな。むしろ商談はこれからだというのに。交渉は断られてからが本番だよ。我らと正式に手を組むだと。やなみたらせじちわばちゃん。Jak on może chodzić z połową włosów zasłaniającą mu oko? Jest tak irytujące, jak ci włosy wchodzą w oko.貴様が民をたぶらかし。それを救おうとした私たちと敵対した事実を忘れたことはないぞ。ポワーポスタチアニメ zdaje się nie zwracać na to uwagi。それはルベータ・テルメスのことを言っているのかな。それは悲しい誤解だと言ったはずだけれど、ただの決めつけで批判されとても傷ついてしまった。アバロ君が責任を取ってくれると嬉しいな。え、じゃあ態度が我らの敵外心を生んでいると言っているのだ。イオも反対。イオル君までか。悲しいな。信用はできない。気持ちのこもった率直な意見だね。参考にした方がいいかもしれないよ、アバロ君。私もこの人に協力したくありません。今すぐにでも女性から出て行ってほしいくらいです。突然なんだい。仕受け取る？一体何のことかな？ねえ、ロブナス、グープツァ、マメイドウォーディナト。それは誰が言っていたんだろうか。まあいいよ。誰かは想像がついている。是評公カルメルグ殿だろう。そしてただ口で説明されただけで、実際に私がやったという証拠もない。
素直な反応だ。わかりやすいね。それだけに君たちが心配だよ。逆に質問させてもらおうかな。カルメルグが嘘をついている可能性を考えたことがあるかい？自分の罪を私にかぶせようとしたのかもしれない。そうやってアバロ君に取り入ろうとしたのかも。w każdym razie współpracowałeś z nim. 証拠がないままじゃ水かけ論だよ。Ale trzeba przyznać. Gajdal. まさかここまで嫌われているとは。Jest. まあ予想はしていたけれどね。Niezwykle wprawnym kłamcą. Wie jak każdą sytuację obrócić w taki sposób, żeby nie wydawał się być winny. ああ、さすが神だね。心と器が広い。支持してくれて嬉しいよ。ありがとう。いや、支持したつもりはないんだけど。ただ、怪しいってだけで嫌うのは、ちょっとかわいそうかなって思っただけだよ。całkowicie zasłużona opinia。ガイダルはミケイを関係ないのにさらった。すごく悪いやつ。この人が。あ、そっか。それじゃあダメだね。私も反対かな。結局私の味方は一人もいないのか。Jak zwykle, biedny Gajdal. Nikt cię nie lubi. やっぱり人相が悪いのかな。いつも誤解されてしまうんだ。悲しいね。I nie trzaskaj drzwiami. まあまあ、本題はここからさ。何も私は何の条件もなしに協力を申し出たわけじゃないよ。前回と同じ鉄は踏まないさ。お土産を用意してきたんだ。きっと気に入ってくれると思うよ。Nie wiem, jakie Gajdal daje ludziom podarki, ale nie wiem, czy może się nam spodobać. Abaro-kun tachi ga Mars Terria ni me o tsukerareta keii mo aratamete kakunin shita yo. Jōsai ga kami o fūji komeru kinki no heiki toshite ninshiki sare, sore o kowasou to suru Mars Terria, fusegou to suru Abaro-kun ni wakare, tatakai e to hatten shita.その状態から神を解放しようとして、フィユシア教の聖地を目指しているだろう。その行動のブレなさはとても正しい。やはりアバロ君はこの世界の間違いを改革できる同志だよ。結論から先に言おうか。神様を助ける方法があるんだよ。うん。どこも財を準備できた。セドナ。城塞ごと壊すという野蛮な方法ではなく、誰もが笑って手を取り合える円満な方法でね。だって神教の山路には。グアラクーナ城塞の製法が眠っているんだから。ノー。作り方が分かれば切り離す方法も分かる。単純明快で素晴らしいよね。
うん、そこまではきっと考えついていただろう。だから私は今の状態ではたどり着くのは無理だということを伝えに来たんだ。力が足りない、真の力を解放できていない。本来の城塞はこんなものじゃない。Czy domyślacie się już dlaczego Gajdal wie o takich rzeczach?私は商売人だからね。いろいろなところから情報が入ってくる。That's bullshit。そんなに興奮しないでくれよ。ちゃんとお土産があると言っただろう。もちろんこんな分かりきった情報だけを渡すつもりなんかないさ。アバロ君にだけ教える特別なものだよ。そう、powiedziałeś nam już wszystko, czego potrzebujemy.To, czego potrzebujemy, jest wewnątrz Divine Mist Pillar. Co jeszcze możesz nam powiedzieć? まずは昔の話からしよう。これがないとつながっていかない。Okej. To będzie ciekawe. かつてうつつかみフィウシアが率いる軍勢ととある希望を抱いた人間族が争った。発端はこうだ。うつつかみの下で暮らしていた人間族が自由を願い出た。かつて古神と穏やかに過ごしていた時間を取り戻すために、今のようなうつつかみを信じることを強制され、信仰力を捧げる家畜のような暮らしから抜け出したいとね。その意見は世界の支配者にもちろん却下された。力の源となる信仰が減るなんて真似、神が認めるわけないよね。だけどうつつ神の中にもそんな人間族を思ってくれる優しい方がいたんだよ。そこのフィアさんのような、まことに人間族のことを考えてくれる慈悲深い神が、そして人間族と数は少なかったが、うつつかみと精霊は手を取り合い、ある兵器を生み出した。このグアラクーナ城塞に用いられている強大な力を生む構造をね。これは人間族と神が協力して生まれたものなんだよ。最初に協力してくれたのはパライアといううつつ神だったそうだ。それから次々と協力する神が現れたそうだ。I co się stało z tym Parają? パライアの支配下にあった神教の山路という場所で数々の兵器を生み出し、神は自ら武器となって人間族を支援した。それが戦争の始まりだ。今聖地と呼ばれている場所で生み出されたそれは、敵対するうつつ神たちに多大な被害を与えたと記録にある。
戦争の結果はもう知っているね。そう、人間族の敗北だ。人間族が作った大いなる力は禁忌とみなされ、西方ごと神教の三路に保管されたんだ。勝てば官軍、常に勝者が歴史を作る。うつつかみから見れば、勝手に自分たち支配者を封じ込め利用した大罪人としか映らなかったんだろうね。悲しい誤解だ。いつも立場の低い人間族だけが不遇の扱いを受ける。何か。実は私は長くこのグアラクーナ城塞を探してきたんだ。ああ、もちろんこの城塞だけじゃないよ。この神の信仰を原動力とする気候を探してきたという意味だ。何せ見つかった橋から神に壊されていく。正直もう諦めかけていたんだ。もうどこにも存在していないんじゃないかと。だがアバロ君が見つけてくれた。眠っているはずの城塞を動かすために尽力してくれた。おかげで夢が叶ったと心が躍ったよ。そうだよ。だから君に好意を示している。夢を叶えてくれた大恩人だからね。Dlatego próbowałeś nas zabić, mimo z twojej strony. Dlatego sprawdzę te ich uczy, nie. Wszyscy na kotona wakata. Kono dżosai wa kami no cikara o cikatte ugokas mono da. Sore ni leegai wa nai. Dlatego naibu no kikou ni kami o osameru maseki ga aru nda. Sono cikara o henkan si junkan saseru tame ni.でもここの神は今完全に封じ込められてはいないよね。Aż kryształ się rozbił po tym, jak Avaro go dotknął. どうしてだと思う？アバロ君はどうして神が外へ出ていると思う？でも恥じることはない。ここまでの情報じゃ導けない答えだから。これは敵対していたうつつかみには漏れていないとっておきなのだ。遥か過去に人間族が神と協力して作ったこの気候は外部の者に利用されないよう仕掛けがされているのだ。それはこれを作った人間族の血を引いている者にしか起動できないという仕掛けだよ。スーパースコンプリコバネイネポチェブネ。ウェチツトズナチョ。その通りだよ。だから実に中途半端な状態で神が解放され、今もまだ神と兵器はつながっている。
アバロ君でなければいけなかった。君だからこそ神の封印は解けたんだ。運命に導かれたんだよ。選ばれた人間族の血、それが君の中に流れている。ああ、状況証拠でそれが分かったんだ。普通ならば調査をしても構造と動かし方が分かったとしても実際に起動させることはできないからね。そしてそれがとても嬉しかった。なぜなら私もまた血を引く一人だから。そうだ、だからこんなにも事情に通じている。もちろん後から集めた情報もあるけれどね。それはアバロ君の方が詳しいんじゃないかな。だって自分のことだもんね。そう、半分の血に反応したんだと思うよ。だからなのかな、今の中途半端な状態。話はこれで終わりじゃないんだ。ここまでは前提の話でしかない。これは今の状況を整理したものでしかない。その通りだよ。ここからが私が持ちかける交渉だ。情報を整理していけば方法がまどろっこしいと思わなかったかい？神の封印を解くだけなら危険を冒して神教の参路へ行く必要なんかないんだ。だってここに完全なる人間族の私がいる。一族の血を引いた私がね。Dobra, teraz ma dobry argument. これまで通り目指してもらう。そうしないといけないんだ。私と手を組むのなら、神の解放に手を貸すよ。Moment, ale masz swoje własne cele, czyli dostać się do Divine Mist Pillar. Czyli i tak nie zwolnisz Fii, zanim nie dostaniemy się do Divine Mist Pillar, a kiedy się tam dostaniemy, to i tak prawdopodobnie znajdziemy sposób na jej wyzwolenie, więc za dużo na mnie jednak nie oferujesz pomimo tego, co mówisz. ただろう、私をこの城塞を使って神教の参路へ連れて行ってほしい。それだけさ。おいおい、やめてほしいな。それはアバロ君側だけの事情だろう。だってアバロ君は城塞から神を解放したいんだろう。それじゃ私の目的が叶わないじゃないか。私は欲しいんだよ、自分の城塞が。時代とともに語り継がれてきた一族の製法が、封じられてしまった兵器の作り方が、過去の遺物となってしまった完全なる知識が私は欲しい。To spojrzenie jest jedną z przyczyn, dla których nie powinniśmy się z nim pracować.
再現することすら不可能だと思える兵器の作り方を知りたくはないかい。職人として血がうずかないかな。想像にお任せするよ。アバロ、ねアバロ、アバロとみんなだけで私を解放する方法はないのかな。少なくとも神教の山路に行くことが叶えばそれはわかるんだよね。そうだね、きっとあるだろう。アバロ君だけでも神を解放する方法がね。知識はあっても実践できるかは別だけれどね。どうかな、教えてあげてもいいけど。ただしこれ以上は有料だ。私の目的に協力してくれるのなら私の知るすべての情報を渡そう。そうだね、お土産はここまでだ。交渉に必要なものはもう渡した。だけど協力してくれるのならちゃんと聖地の結界を越えるための城塞強化にだって手を貸す。神を解放する代わりに私の目的に手を貸してくれ。だって私とアバロ君は同郷だ。家族みたいなものだろう。遠慮はなしで行こう。Nie jesteśmy w żaden sposób podobni. 私と手を組もうじゃないか。我がしたらいいのかな。この人と協力するべきなのかな。私はわからないよ。ごめん、どうしたらいいのかわからない。頭がこんがらがっちゃって情けなくてごめん。ダメだ、待てない。今ここですぐに返事をしてくれ。そうでなければ私は君たちに協力しない。解放するために手を貸さない。知識もこれ以上渡すことはできない。Gajdal wie, że czas nie gra na jego korzyść. これはお互いに誠意を通すためだと思ってほしい。上下関係ではなく、対等な立場として譲歩できる限界だと分かってくれ。Wyczuwa, że jego oferta miała szokujący wpływ na ludzi. 私は情報を渡すことで歩み寄った。
悲しい誤解で傷ついたにもかかわらず好意を示し続けた。だから君にも今までのことも含めて誠意ある対応を望む。Gdyby pozwolił przemyśleć ofertę, to może wszyscy doszliby jednak do wniosku, że jednak nie jest ona zbyt taka hojna. Dlatego on nie chce na to pozwolić. To jest dokładnie to, co robisz. この人と手を組むことで本当に皆さんが幸せになる道を歩めるなら私のことは気にしないで大丈夫です。でもやっぱり信用はできないと思います。Czy nikt nie ma wystarczająco kręgosłupa, żeby postawić się temu gościowi? 法的な判断をすべきです。どうすれば双方が納得するのか一目瞭然でしょう。私はどんな選択であれアバロ隊長を支持するわ。Ewidentnie jego oferta jest bardzo słodka。少なくともどちらを選んでもこちらは損をしません。Ale wiemy, że gość lubi kłamać jak z nut。こいつが俺たちより事情に詳しいのは間違いねえ。味方に引き込んでも得ある。反対に敵に回した時にどうなるかは軽く想像がつくな。私には判断が難しい。故に騎士としてあなたがどんな判断を下したとしても従うと誓う。イオは神様が助かるなら何でもいい。私は隊長さんが決めたことならついていきます。Nie wiemy czy nic, czy cokolwiek z tego co on powiedział ma jakokolwiek。Ma jakikolwiek sens. Jeżeli chcemy być pewni, to sami musimy poszukać odpowiedzi. Ale tak właśnie działa Gajdal. Sieje niepewność swoimi kłamstwami. Dobra. Zapewne się teraz zastanawiacie, że będziemy mieli wybór. Co robimy? Jest tutaj pewien... jak to się mówi? Skrzyżowanie? Rozdział dróg? Co może się wydarzyć? Tak jak mówiłem, gra ma dwa zakończenia. Dobre i złe. To zależy od tego, co się teraz wydarzy. Niestety nie mamy tego wyboru jawnie. Ten wybór jest niejawny, tak jak w Stalkerze. To, co mówiłem wcześniej o dobrym zakończeniu, to wszystko robiliśmy po to, żeby w tym momencie Avaro odrzucił pomoc Gajdala. Gdybyśmy tego nie zrobili, sprawy potoczyłyby się inaczej. Ale o tym później wspomnę.言ったね。
実際に製法を知っても遂行できるかは別の話だよ。そこから神を悲しませたくないという話にどうつながるのかな。よく言った。素晴らしい。それを踏まえた上で、それでも確実性を求めるという話だと君は理解してくれていると思ったんだけどね。Nasz biznes działa nieźle, jakoś bez takich poczynań.それは君たちも同じだろう。結局は自分の目的を果たすために邪魔する者は力でねじ伏せていった。それは君が考える真実味の薄いガイダル紹介だよ。自分の神が危ないという時なんだ。もう少し賢い選択をするべきじゃないかな。現実的な選択、目的のために必要な情報を信じるべきだ。随分と調子よく語るじゃないか。じゃあ、シャラスダーズミアね。神だって言っていたじゃないか。自分のことで周囲に迷惑をかけたくないと。それを解消できる道が目の前にあるんだ。そして、今の城塞の力では、神教の山路へたどり着くことはできないと。Znajdziemy sposób。Ale i trzeba będzie, to wygrzebiemy go z twoich martwych zwłok.
その理屈で考えるなら、なおさら確実に恋人を助けられる道を選ぶべきだと思うけれど。悲しいね。結局はこういうことかい。おお、たがいだ。rzeczy pójdą w tą stronę。神が望んだから、何よりも神を優先して、自分ではなく神を、神を、神を。それでは盲信しているのと変わらない。信仰を捧げる、家畜のような暮らしを自ら望んでいるのかな。Nie obracaj kota ogonem. Wypadł.私との縁は切ってしまうというのにかい。おお、nie, nie będziemy, nie będziemy zrywać z tobą więzi. W pewnym sensie przekujemy je w pewien sposób. のいい人たちもまだ会ったことのない人たちも利用したくない。誰かが悲しい思いをすることで目的を叶えても、私はそれを嬉しく思えないよ。なるほど。決して私への個人的な感情だけでの拒否ではないと、そういうわけだ。それでは君は私の道の上に立ちふさがる敵だというわけだね。No, w końcu gadasz od rzeczy. お気遣いありがとう。しかし大丈夫だよ。私は君と違ってうまくやれる。構わないさ。これで心置きなく君たちを潰せるからね。あー、なと czekamy、ガイダ。交渉はこれで終わりだ。次に会うときは少し強引に行かせてもらう。グアラクーナ城塞を私のものにするよ。Albo będziesz liżał spód mego buta. Możesz się przypatrzeć.それでは我が家に招待しよう。歓迎するよ。仕掛けをたくさん用意して待っている。え、podał nam gdzie mieszka. Miło z jego strony.お疲れ様、アバロ隊長。見事な決断だったと思うわ。イオは嬉しい。隊長は正しい道を選んだ。私も少しほっとしちゃいました。あの人間族と協力することにならなくて、トト様も喜んでいると思います。現実的な選択で言えばあちらの方でした。ですが、思いというのは
時に理に沿わない選択をしてしまうものですわ。ああ、自分の気持ちに素直になることは大切なことだ。アバロに決断を任せているのはこっちだ。自信を持って引っ張っていけな。近畿の製法を守る選択をしたのは正しいと考えます。あくまでフィア様を救うために手に入れるのですから。O, dobra. Wiem, że to będzie długa rozmowa, ale chyba to była najważniejsza rozmowa w grze. Tak, czy teraz musiałbym ją skrócić dla wszystkich tych, którzy ją pominęli. Dobra, od czego to się zaczęło? Tak, że wróciliśmy do fortecy. Przyszedł do nas Gajdal do fortecy. Zaoferował nam coś. Powiedział nam historię, że tak, to sobie chyba już Duke powiedział, znaczy Kalmer, że forteca była wytworzona jako broń do walki z tymi nowymi bóstwami, ponieważ ludzie nie chcieli być niewolnikami nowych bóstw i chcieli przywrócić stare bóstwa. Dlatego część nowych bóstw udało im się uwięzić w tych fortecach, broniach. A może nawet nie tyle uwięzić, co część nowych bóstw nawet się przychylała do nich. Było wspomniane o jakimś bóstwie Paraja oraz Fia również, że dali się uwięzić w tych fortecach, żeby pełnić rolę broni dla tych ludzi, którzy chcieli się wyzwolić od nowych bóstw. Bronie były wytwarzane w Divine Mist Pillar. I wszystko, co możemy dowiedzieć się o twierdzy i o tych broniach, znajduje się właśnie tam. Więc tam musimy się dostać, żeby uwolnić Fię. Wracając do jego opowieści, tak, potem nowe bóstwa jednak się zjednoczyły i zaatakowały tych ludzi. No i wszystkie bronie zostały zniszczone. No wszystkie poza tą jedną. Dlatego nikt nie może się dostać do Divine Mist Pillar, bo teraz, ponieważ tam znajduje się sekret tworzenia tych broni, a nowi bogowie nie chcieli, żeby on został jakoś, żeby powróciły te bronie. W każdym razie Gajdal powiedział jeszcze jedną rzecz. To, że Fia jest teraz uwolniona, w pewnym sensie, to nie było zamierzone działanie fortecy. Forteca miała działać tak, że Fia miała być cały czas uwięziona w krysztale. I tylko ludzie, którzy byli spokrewnieni z tym klanem, który konstruował te fortece, czy te bronie, mogli operować tymi brońmi. I tylko ludzie z tego klanu byli w stanie jakby wyzwolić potem takie bóstwo z takiej broni. I to było niby takie jakieś dziwne, głupie wytłumaczenie. Ponieważ Avaro jest w połowie człowiekiem, w połowie elfem, okazało się, że ta jego część ludzka jest właśnie, pochodzi z tego klanu ludzkiego, który konstruował te bronie. Dlatego dotykając kryształu spowodował takie połowiczne wyzwolenie Fii, ponieważ została uwolniona jakby z kryształu, może się poruszać, ale nadal jest połączona z fortecą. I Gajdal zaproponował tak, on powiedział, że on pochodzi z tego klanu i jest w stanie w dowolnym momencie kompletnie rozłączyć Fię z fortecy. Ale nie zrobi tego, dopóki go nie zawieziemy do Divine Mist Pillar.
ponieważ chcę poznać sekret konstruowania tych broni. Więc tak, generalnie zaoferował nam pewność, że Fia zostanie uwolniona od fortecy w zamian za to, że go zawiesiemy do Divine Mist Pillar. I potem była duża ważna decyzja, czy chcemy mu ufać, czy nie. Avaro wybrał, że nie ufamy mu, że niech się goni, ponieważ kłamał wystarczająco dużo razy, że nie można mu zaufać. A poza tym wszędzie, gdzie on idzie, ludzie cierpią i są wykorzystywani, a my nie działamy w ten sposób. No i cóż, i potem w sumie tak, wszyscy w sumie pochwalili z grubsza ten wybór. I tak, tak jak wspomniałem, to był wybór moralny, to było rozdroże tej gry. Wybór nie był taki jasny, nie mogliśmy wybrać tak lub nie w tym momencie. Tak jak wspomniałem, trochę jest tak jak w Stalkerze, nasze poprzednie działania wpłynęły na ten wybór. Avaro mógł się zgodzić na współpracę z Gaidalem, ale trzeba było nie zrobić dwóch rzeczy. Po pierwsze, nie można było pomóc Katorit, wtedy cały wątek Katorit by się nigdy nie wydarzył. Ten walka nad Tamą, to wyzwalanie smoków, w sumie nie jestem pewien, jak dużo by się z tego wydarzyło. W każdym razie, generalnie ten wątek by nie istniał, gdybyśmy nie pomogli Katorit. Generalnie, no, to co musieliśmy najbardziej zrobić, to wyszkolić ją do pewnego poziomu. Gdybyśmy tego nie robili, ten wątek by nie ruszył do przodu, nic by się nie wydarzyło ze smokami. To pierwszy warunek. Drugi, w trzecim czy czwartym rozdziale przyszli ludzie z tej wioski i kazali, żeby im zrobić trzy rzeczy, ponieważ Gaidal Shokai ich tam pozbywał ich w pracy. Pamiętacie, był taki jeden quest, że takie trzy rzeczy takiej babci zrobiliśmy. Tego questu też nie można zrobić. Jeżeli tych dwóch rzeczy nie zrobimy, czyli nie zrobimy tego questu z tymi rzeczami dla tej babci oraz nie pomożemy Katorit, to w tym momencie Avaro zgodziłby się na współpracę z Gaidalem. No i cóż, miałoby to katastrofalne skutki w przyszłości. Nic więcej o tym mówić nie będę, bo to jest bardzo ciekawy temat, więc nie chcę za bardzo go spoilować. W każdym razie prowadzi on do złego zakończenia i to nie jest coś, co będę pokazywał w tym Zagrajmy. Dobra, jeszcze jedna rzecz mnie interesuje. Rzeczy odblokowaliśmy. Tak, to wymagało czegoś, nie wiem. Mamy nowy łuk, Void Damage, fajnie. To jest Void Damage Cleaver, Void Damage Katana, Void Damage Tsunami. Dużo rzeczy podblokowywaliśmy, Thunderclaw. Void. I dobre skille, flury na tym wszystkim. Niestety potrzebujemy do tego Raisha Steel. A to chyba się dostaje z tej miejscówki Gaidala. Firewalk, Finice. Fajne rzeczy podblokowywaliśmy. Ale coś jeszcze mamy? Raisha Shield, Blessed Necle, Nightmare Necle, Collection Box, Rare Item Drop, plus 1%. Chyba będę chciał to zrobić od razu. I dwa budynki dodatkowe. Dobra. Pobuduję to, co od razu, co chciałem, bo żeby o tym nie zapomnieć. Gdzie to było? Collection Box. Tutaj. To mi się przyda. No i dobra. W momencie, kiedy opublikuję ten film, będzie 31 sierpnia. Nie udało nam się przejść całej gry
ciągu sierpnia. Może moje trochę wyliczenia były trochę zbyt optymistyczne. W każdym razie ja nie uważam tego za przegraną, ponieważ puszczałem filmy regularnie 2 do 3 dziennie i tak, to pokonała mnie długość gry, a nie to, że nie poświęciłem na to wystarczająco czasu. Więc wyzwanie uważam za może nie zaliczone, ale nie uważam, że je przegrałem. W każdym razie nadchodzi wrzesień, chyba będę potrzebował trochę chwili odpoczynku, może troszkę będę musiał pofarmić tu i ówdzie. W każdym razie na pewno nie będę wrzucał filmów tak z taką samą częstością jak w sierpniu. Zobaczymy, na pewno skończę tą grę we wrześniu. Tym bardziej, że już naprawdę niedużo nam zostało. Dobra, ale na dzisiaj to tyle. Póki co dziękuję wszystkim za uwagę. Do usłyszenia. Cześć.